Nos ta anuncia e secuencia oficial di Parada Nacional di Luz ta tumando lugar dia 26 di februari. E secuencia oficial ta lo siguiente: grupo number 1 cu ta habri parada ta Pink for Life Carnival Group, e ta wordo acompaña pa Le Groove. Nos tin Dushi Carnival Group cu ta wordo acompaña pa Upgrade Music hunto cu Gion. Grupo number 3 ta bira Infinity Carnival Group cu ta wordo acompaña pa e banda Delicious. Grupo number 4 ta Royal Carnival Group, ta wordo acompaña pa NDO. Grupo number 5 ta Majestic Carnival Group cu ta wordo acompaña pa Youth Extreme. Y finalmente ultimo grupo ta Empire Carnival Group cu ta wordo acompaña pa Buleria. Esey ta e secuencia oficial cu awe un rato pasai a tuma lugar e trekmento di lot. Awo ta keda na nos participantenan, nos comunidad pa apoya cada un di e gruponan aki pa asina aki otro siman djasabra dia 26 nos por celebra riba caya hunto cu e bandanan musical y e gruponan di carnaval y nos sende mecha pa Carnaval 2023. Mi ke gradisí tur esnan ku ta hasiendo un aporte positivo pa asina djasabra 26 di febrüari tuma lugar e Parada Nashonal di Lus. Hopi danki na lokual ta mi kolega Tangi Oduber, pero tambe na ata, na Seitar i tambe tur e otro kompanianan estatal ku ta kontribuí na esaki. Danki di kurason na tur e lidernan di e gruponan di karnaval i tur e bandanan ku lo resoná e músika e den e Parada Nashonal di Lus akinan. Masha danki pa duna Aruba un oportunidat pa nos por ta huntu atrobe despues di tur lokual ku nos a pasa den dje.